Nomás encolmarla. Tõmbas en kolma. Ma andsin sulle selle hinda vastavalt sinu tulemustele. See ei ole see, milliseks hindeks ma õppisin see korda. See on väga hea, et sa pingutad. Kuid siiski järelvastamise klass on pigem see koht, kus sa saad oma hinnet parandada, mitte nii väga vaidlustada. Aa. Ma ei saa minna selle kolmega koju õpetaja. Ei, see on väga hea ja kohe kui sa istet võtad, siis ma võin anda sulle... Ei, mul ei ole aega nii palju. Me teeme kiiresti ära selle. Ma võin anda sulle järel töö. Ei, ma juba tegin ühe korra. Jaa, kolmele. Jaa. Jaa. Aga see hinne võiks nagu teine olla. Võiks. Aga mul pole aega uuesti teha, mul tennis ja jalgpall ja hobuse sõit ja kõik asjad vaata, ootavad juba. Sul on täna kõik need asjad. Jaa, just. Tundub nagu sa mõtled neid hobisid välja. Ei ole, mul on väga palju hobisi õpetaja. Mul on väga palju hobisi. Aha, need kõik kolm hobi on täna. Just, hombe juba on teised, male ja squash ja muud asjad. Vaata, juba praegu me raiskame aega. Jaa, me raiskame tõesti aega. Ma panen lihtsalt viis ära. Me raiskame. Kas minu reputatsioon on selline või miks sa arvad, et sa saad lihtsalt hinde, mitte tööd tegemata? Ei, no ma mõtlesin, nagu mul isa ütles kodus, et küsija suu pihta ei löö täna. Ei, see on hea ütlus, aga... On, eks sa oled ütled päris palju uvitavaid asju, et kui te tahate, et me õhtusöökegi meie juures vein update natukene. Ei, absoluutselt mitte. Mulle meeldiks, kui sa teeniksid oma tulemused välja ja saaksid parema hinde, et on sellele, et sa õpid rohkem. Päriselt ka ma õppisin selleks testiks. Oho, suurepärane! Ma andsin endast parima! Ei, mul ei ole aega õpetaja, jätke nüüd! Ma andsin endast parima, ma õppisin eile 2 tundi selleks matemaatikatestiks, eks ole? See on väga hea. Marianne, kui sa saaksid nüüd oma oskusi näidata... Ma ju näitasin teile juba, te lihtsalt vaatasite valesti. Okei, vaatasin valesti. Just, äkki te muudate oma perspektiivi. Vaadake teise nurga alt seda. Ei, no teise nurga alt oligi 3. No mis esimese nurga alt siis oli? Miks te meelt muutsite, et te 3 panite? 3-. Et juba andsite boonust oma arust, jah? Ma lihtsalt, ma hindasin seda tööd ausalt, eks ole? Nüüd, kui ma vaatan seda teise nurga alt, siis arvestades, et ma hindasin neid ülesandeid selle järgi, kui palju tehtud oli, siis ma ei saa neid tühja lahtreid arvesse võtta, mida teha ei osanud. Aga võtta, mis on ausus? Või mis on see ausalt hindamine? See on... Matemaatika kõik suhteline! Kui sa teed 3 ülesannet 5 ära, siis sa saad 3 5. Nii lihtsalt teete neid teiste, jah? Et kui 3 on tehtud, siis saab juba 3 kätte, jah? Et kas nad on õigesti või valesti, see pole oluline. See on loomulikult oluline. Ma lihtsalt tõin näite sinu töö pealt. Kui ma kiiresti kirjutan vastused 4. ja 5. ülesandele, siis on ju need ka tehtud. Okei. Selle loogik järgi on mul 5 käes. Kas sa tulid väitlema või sa tulid, nagu me raiskame aega praegu? Väitlusklubi 10 minuti pärast hakkab, nii et teeme kiiremini. Okei, enam sul olid teised hobid, tõesti. Marianne... No, tead, ma ei suuda ise ka hoida järgi nende kõikide hobidel. Mind natuke häirib, et sa mulle valetad, otse näkku. Aga kus see see, mis mina valetan? Jah. Istu siia. Tee töö ära või lepi 3-ga. Ei taha või? Anna siis. Nii, mis on selle vastus? Jah, mis selle vastus on? No öelge mulle, ma ütlesin, et mul ei ole aega. Ja sina ütled, et tee ära. Oi, vabandus, teie ütled, et tee ära, eks ole? Sa ütlesid, et sa õppisid selleks? Õppisingi. Kuidas see välja nägi või mida sa tegid? Õpetaja, kui sina olid 7. klassis, kas sa nagu ei arvanud, et need murrud on nagu üleliigsed natukene? Milleks? Milleks tõesti? See on materjal. See on materjal, mis on nagu... Sa võid saada mitte head innet, mitte õppida murde. Aha.
Min nagu see otseselt ei häiri. Aha. No, aga no kui... veel parem. Ja lihtsalt, kui sa tahad saada paremat hinnet kui kolm, siis, siis sa pead õppima murrud ära. Et murrud, nagu, no, murrud. On, nagu... no, ma tõtun, kuule, murrud. Okei. Miks? Ja, kas sa näed, kas õpetaja, kas te näete eluväärtust selles murdudes? Ei, absoluutselt mitte. Sul on lihtsalt 7. klassi materjaliks vaja. Kas ma saan oma makse arvutada murdudes? Okei, see on praktilisem küsimus. Just, tegelikult saad küll. Õpime midagi praktilisem. Saan või? Jah, saad küll. Sest suhtes, et kui no sul... miks te selles tunnis ei rääkinud, et see on praktiline informatsioon? Ma üritasin seda edasi anda, et nagu kõik arvud vesintada murdude kujul. Aa, ma juba tulin, kui nägin e-koolist, et tema murrud, siis ma tulin ka niimoodi, et ma ei viitsi kuulata. Sa õppisid kodus 2 tundi, nagu sa ütlesid. Kes seda ütles? Sina ütlesid. Millal? Sa ütlesid siis, kui sa protesteerisid, et sa 3 said ja rääkisid oma hobuldest. Miks ma 3 sain õpetaja? Tead. Mul on nagu vaja koju minna, mul on teisi asju teha, eks? Mul on ka hobid. Su elu ei olegi kool või? Ei, uskumatu. Kõikid õpetajate elu on kool. Iga loll teab seda. Okei. Kas sa mõistad, et nagu su hinded potentsiaalselt ei saa minna ülesse, kui sa teed minu tuju halvemaks? See on õigus, selles on küll teil õigus nüüd. Aga mis ma teha saan, et teie tuju tõsta? Äkki ma toon teile lõunat nädal aega? Võibolla sa lihtsalt õpid kodus mingi rohkem kui sinu välja mõeldud 2 tundi. Õpete, ma lihtsalt, ma ei saa aru. Okei, tead, pole hullu. Juhatan su klassist välja, eks ole? Õpetaja päriselt ka, nagu, Mari oskab matemaatikat, eks ole? Ta on rohkem... Räägi mulle Marist koridoris. Võtta oma asjad kaasa. Ei, aga ärge. Ma praegu üritan avada ennast teile. Kuidas te saate õpilase välja visata, kes üritab avada ennast? Okei, kas sa räägid seekord tõtt? Jaa, päriselt ka. Ma tunnen, et ma olen klassist... Palun ära istu mu tooli peale. Vabandust. Ma tunnen, et ma olen klassis kõige natuke rumal ja ma ei saa ma etast aru, eks ole. Ja siis ma nagu proovinki niimoodi, et ma nagu libistan läbi ennast. Okei, aga äkki tuled siis järel aitamisse või? Ei, no seda ma küll teha ei saa, järel aitamine. Jah, jah. Nagu aga... ma lihtsalt seletan sulle asju nagu teise nurga alt. Aga kas te teate, kes ma siin koolis olen või? Üks õpilane, jah. Ja, aga mina lähen järel aitamisse, et sellel ei ole enam kõik hakkavad rääkima, et oi, see Marian läks järel aitamisse. Mm-hmm. Et vaata, kui tubli ta on, ta pingutab oma hinnetamine. Ei, nad ütlevad, et ise Marian on nõme ja ta ei ole enam popi okay, tulke. Okei, palun ära istu mu tooli peale. Ma ei saa kohtingule siis ja kõik, tead, see võib, õpetaja, see võib täitsa jamaks ära minna. Ma olen kindel siis, ma olen poptüdruk. Ja saan häid indeid välja pressides. Püssa õpsiga küll toimis. Okei, kui sa oma sihi välja ütled, siis ei toimi mitte mingil juhul. Mitte mingil juhul ei allu ma nagu sellele, et sa ütled, et sa saad hindeid välja pressides ja siis ma panen sulle parema hinde. Aga mõttes meil on aus suhtus. Meil võib olla aus suhtus, see mulle meeldib, aga... Lihtsalt see süsteem ei toi niimoodi. Okay. Suutlus võib ikka aus olla, jah. Aga sa tead, mis teised õpetajad rääkima hakkavad, kui ma kella 7 ajal ikka veel siin sinuga koos olen. Nii et, sest kool on su elu, kõik teavad, et sa oled siin. Palun võtta oma asjad ja... Õpetaja Tamm. Nii. Kas ma saan muutuda teiega siin konsultatsioonis või mitte? Sa saad muutuda loomulikult. Mine koju, õpi testiks, saa parem hinne. Aga ma õppisin täpselt nii palju. Ja see andis sulle 3. Et 3 ülesannet ära teha. Ja see andis sulle 3. No aga kes see paneb nii palju ülesandeid mingi 4/3? Nagu üks ja sama ülesanne põhimõtteliselt ju. Aga siis sa oskad ju neid kõiki lahendada. See on see sama üles. Palun võtta oma asjad. Ma tõesti pean hakkama koju minema. Nagu viimane aeg. Kes nüüd valetab? Mida? Mul on asju teha. Oh, jah. Ja. Mingi teiste parandad.
okei, võta oma asjad, eks ole, nagu pole mitte mingit võimalust. Hõõda tamma, ei lähe ennem, kui mul on 5 e-koolis. Okei. Jää siis siia. Kui sa lähe, ma tean küll, mis su paroon raudselt on elu on. Okei, palun ära istu mu tooli peale täiesti. See on privaatsuse rikkumine. No ja kellele sa ütled? Ja mina ütlen, et... Ütlen ka, et sa paid ebausalt mulle hinda. Okei. Okay. Kas sul on see test kaasas, mille ma hinda panin? Jah. Sa panid selle laua peale. Okei. Okay. See on see test, mille ma andsin sulle. See on tühi leht. See on järeltöö. Kas sul on see test kaasas, mille sa 3 said? Ei ole, aga kui ma järeltöö tühja lehe tegin ära, siis ma saan ju 5. Kui sa teed ära selle, jah. Okei, okay, okei. Okay. Aga ma siis proovin. Jah, nagu siin, jah. Jah, et siis saad ka jääda ja sa ei pea valetama, et sa pead koju minema. Sul on 15 minutit. Siis pead koju minema või? Ma tahan igal juhul koju minna. Mul ei ole mitte mingit hetke, kus ma oleks nagu parema meelega siin kui kodus. Aga ma võin teha ka siin tööd, jah. Valmis. Mis? Sa kirjutasid ainult oma nime peale. No sellest saab juba eksamil läbi. Ma jätan sulle siiski 3. Tetsin, et teiega ei ole mõtet arutada neid asju. Sellegi poolest, aitäh, et te kuulasite mu muresi. Äkki võtad oma asjad? Asjad ka või? Jumal küll. Ja vaata, sa teistele ei ütle, et mul kodus midagi teha ei ole, eks? Okei, okay, okei, okay, okei. Okay. See! Thank you.